Liangmai Foundation Monthly Talk Series Number 1. Speaker, Professor Azailiu Newmai. Topic, Violence and Exploitation of Women, a Study of Human Trafficking in Manipur. Tuhoira coordinators khatdi speaker leng pon khat nia pon pikhaijiu thonkiu-e. Aliu Liangmai Foundation chiubo lamga i kalangjiu minute khat phan ronna dinkhai tane. Liangmai Foundation chiubo haisira aliu machun khat bamjiu aliu gu Liangmai gu society ga research ga maksai academic activities ga kamsan raleng chiujiu 2017 ganiu sukhaijiu bamme. Haibo Liangmai Foundation haise non-profit academic group organization khat le. Aliu gu main aim haisiniu ndelo chiusai aliu tuhoi aliu gu culture, aliu gu tradition, aliu gu language tamtam haise preserve thiurabo leng, maksai promote thiurabo leng, language development ga, maksai aliu gu arts and culture ga hai kambo gu based on research improve thiurabo leng, promote thiurabo leng. Maksai aliu gu society ga pajiu kabambo kadihpiri gu contemporary world ga through scientific temperament jaojiu aliu gu society ga pageng kabam hinase awareness kumbo pira. Maksaira aliu education lamga tamtambo aliu gu society ga improve thiu maksabo kam thiurabo leng. Para thiujiu aliu suan ga aliu Liangmai scholar maidung kang thiura ma aliu suan ga aliu kangam haise aliu changam kam raleng chiujiu haise sukhaijiu bambo-e. Chiubijiu aliutu executive office bearers maidung, president, secretary, vice president, treasurer, executive members chiujiu chamai khang sania bamme. Chiu nthainai rai kathubo thiujiu aliu monthly talk haise kam bambo-e. Nda masuangdi aliu private thiujiu kamme. Tuhoi aliu gu main activity haisiniu yearly gu annual magazine thiujiu aliu nai pawan thiujiu 2019 ga khat kam pakhai, 2020 gu issue di padlujiu tuhoi nam hinaga jon bamme. 2019 gu issue ra ha mine magazine se, chiudi 2020 gu issue gu magazine haise kengjiu bamkhai, lukni maidung kang, aliu dung kangtu alam khailo chiubo se pasikhai-e. Para thiubo haibo gu group ga jaorap chiusai aliuse MA nri lam kabam maidung kangtu kadaodaobo Liangmai hina jaobo sui-e. Chiudi MA maksaira MA nri lam kabam maidung kang haise aliu gu group member ga formal member thiujiu jaobo sui-e, katam maidung kang di jaobo sui-e, chiudi aliuniu especially research kang kabam maidung kangtu target thiujiu kam pakhaibo gu group-e. Thonkiu de, Chamdin. Chiusara aliudung niu tuhai khonjiu bambo aliu gu talk haise sura kam mikhe. Aliu chi jai di chiujiu lu su wanglujiu khon bamde, pakuan khai musui aliu Liangmai gu dress khai musui khailujiu ngaowijiu bamme. Thonkiu-e chi nangniu haikumjiu aliudung gu haibo gu platform situ nangniu chakhuang thiukhai bijeng gasu. Chiujiu aliu participants maidung tuhai aliu kingminjiu kingkhai khe, pana pawan lu rabo 30, 40 minutes kumbo lukhai sune. Chiusara, keloi sara aliudung siga patu question maniu nibo, chiu maksara pakhuga clarify thiu nibo, bamsara pakhuga maniu sui-e minute 10, 15 kumbo pikhai lane sikumbo wan le. Chiu aliudung members maidung khiangna haise aliu gu mic haise mute ga khailujiu, aliu gu chakhuan disturb thiu mak raleng mute ga khailujiu aliu achi gu talk haise kingcham khe. Achi nu wan pikhai nale. Oh, thank you de, mathiudu atu Liangmai Foundation niu invite thiukhai jan thainai first Liangmai Foundation gu monthly lecture ga. Khatdi hao makha ga kating mawang bam mathiu tudi thonkiu-e, Liangmai Foundation mai tudi thonkiu, khatdi wangbam mai khangkhat khangkhat tudi mathiutu thonkiu-e. Particularly apao, apiu nabo Mani di, apao Kaikhamang di, apiu di kating maruangga naniu da acknowledge thiu-e, niu gu presence, moral support pikhaibo lu-e. Akhuga ja, particularly Doctor Kailatbo niu atu contact thiu wang tingga i di chunwi wijiu suikhaibo-e. Dekala chiusai Liangmai ruangga i di physically karaiga jaone chiulu jao ngam mak mibo keng bam saisuijiu hai online gara i di soi makjiu jaone chiu alungchun ga maninglujiu i accept thiukhaibo-e. Sironna makna haibo topic se trafficking, violence and exploitation, maipui nai maipuina, pui ma, aliu mana nai maipui exploit thiubo keng, aliu Liang mana di keng exploit thiu mibo apum siakna i ngaojiu, npaojiu, sijiu kabam saisuijiu aliu Liangmai jati leng thiujiu debate thiu npaojiu makhiamjiu di chiusu wiralo chiujiu haibo research gasuna makhiam luraleng i di maning lujiu haibo topic se dinne chiujiu Doctor Kailabo de i dinbo de. Haibo research se 2008, takum 12 kiu haibo human trafficking lamga i research thiu khang ngembo-e. Human trafficking chiubo se thaidao modern day slavery chiubo de, academic circle gara chiu. And haibo gu situation se dechiulo chiusai npuina du khatdi npiu mana du nthengna kum, chakhao kumjiu use thiubo, thinpiubo, profit patuang tuang tiu raleng hai trafficker mainiu. Khatdi haibo trafficking se dechiulo chiusai paliu pum, physically paliu pum de spoil thiubo labour chiu, labour chiujiu house servant, house maid khatdi job, paliuniu kamni makniu kamkhaibo job pajat pajat bamme. Si paliu pum daronna bruise thiukhai makjiu paliu gu lungchun, paliu gu mind di kamshat khaibo chiura mane, human trafficking chiuse. United Nation, UN niu trafficking tu define thiubo se dechiulo chiusai recruiting chiu, transportation, recruiting lungwa lujiu transport thiubo pitad khaibo, khatdi transferring pabam khat lana pi pabam khat transfer thiukhaibo, harboring or receiving a person through coercion, deception chiu, abuse of vulnerability for the purpose of exploitation. Exploit thiu raleng paliu de deceive thiubo, namthak thiubo chiura ma, Liangkhon nadi chiuralo deceive thiubo chiusai, haichiu khe rabo-e chiulu khe makbo, paro sebo. Situ UN niu, United Nations niu dinne, haikumbo tu human trafficking kubo-e. Chiu misai UN gu definition of trafficking tu phuine chiusai, nangdi, idi, akina madi, aram madi, anybody can fall victim to human trafficking. Anyone, aram mai agu village gasu, agu town gasu nadi human trafficking gu victim thiubo suibo chamai keng bam mibo-e. Haibo human trafficking se globalization ganiu sadiang pabo chiura mane tuhoira, country 107, 127, 127 gase sources of trafficking. 127 kadihpiriga country siniu trafficking tu supply thiubo, khebo. Chiulujiu 155 countries, kadihpiriga 155 siniu traffic victim ramdu situ host thiubo, receive thiubo chiura mane destination thiubo se chia United Nations niu dinmaga. Chiu misai United Nations niu clearly dinse haibo human trafficking chiubo se kadihpiriga pasumbo, most lucrative, profit keng kathubo arms niu khat, drug business khat, drug nai arms se paman kungchang kungne ndaniu i missile, BrahMos missile pakhiang phuira tadle, missile khat palungga pakhiang ngut, BrahMos missile lungga i ngut akinana tu phuikhailo chiujiu i jiu tad madai ma paliu gu inside ga ngutbo BrahMos missile khat ga dekam de jiulo chiusai 40 crores. BrahMos missile test thiura leng malo khai Balasore tase, sum missile sum sum test thiubo. That means 120 crores. 120 crore malo khatna taliang mi chiubo India government se arms, drugs, haibo gu, I mean, ira legal gu paman ga din bambo. Legal man se BrahMos missile khat ga 40 crores, 35 to 40 crores. Chiusai illegal gu arms se paman sin phui, compare thiuboga in terms of crores and billions. Chiuniu drugs in terms of billions. Hai UN niu dinbo drugs nai arms wang, drugs nai arms gu next se human trafficking e so. Chiusai tuhoi, Microsoft company ye, khatdi IBM e, Google ye, haibo multinational company, billion dollar company, Reliance, Tatas, Lohias, haibo company ramra nothing. Wadi tamane human trafficking niu far, far profitable bo pagu business di chang di mi. Kadihpiriga third most lucrative business le chiu dinne chiubo. Haibo se, iniu America ga lung mating 2013 for 2006 ganiu i US ga tad bamde different university ga. Chiudi 2013-14 ga si University of Iowa, Chicago mungga i, India ga malan makjiu bam mating ga si human trafficking se, US ga di tan cham tan bamniubo. Chiuga i asuang hamjiu professor ramniu maniu, ira haibo India, Africa, khatdi Sri Lanka, Pakistan, Bangladesh kumbo third world country, developing country, Asia, South Asia, African continent ronna trafficking bamjiu ma chiu bina US ga di rampant thiu maisuang hai ni. Chiujiu FBI niudi, trafficking ramda min ngam lakjiulo chiu iniu maniubo paliuda professor ramda. Trafficker ram sinde chiulo chiuna mafia, it's a multi-million dollar mafia gang. Chiu paliuniu dinne chiubo. Police ramda di paliu network thiu, politician ramda di network thiu, chiujiu globally. Maipui lung ram sim, Latin America, Mexico, Brazil, Caribbean island leng keniu di traffic thiu ngao le chiubo chia, Africa laniu di traffic thiu ngao le chiubo, even from South Asia. FBI niu min ngam lak mibo-e tuhoise chiu dinne. Chiu i asuang hapebo chiuniu paliuniu dinse New York, Washington DC, California, Chicago ganiu sadiang-e chiu dinbo. Chiusai kumbo city kadi kadi FBI niu ngam lak misai, it's a global phenomenon. Trafficking se aliu Liangmai diga hai, Tamenglong district ga khatdi paren niu aliu Liangmai ronna ta mine. Globally di kasu madiga di phuiting mai Europe ga tadle, Europe ga di Holland niu sathude trafficking se. Chiulong part Israel ga Department of Sociology, University of Tel Aviv, mainiu tu ku-e, special lecture pikhailo, chiujiu trafficking in Northeast India, with special focus in Manipur ga chiu. I siga trafficking gu lecture, special lecture pi meng si, Assamese mai khatdi Nagaland mai, khatdi mainstream Indian student rama Tel Aviv University kiu rama tu adao wang-e. Lecture pi loi lu saiga. Sibo tingga de chiulo chiusai Nagaland mana khangkhat se akhuga ma'am, agu research se Nepali maidung gu caregiver ramda Israel ga research kan raleng nang atung kha khailo. De chiusai research question formulate thiu ralo, dekambo methodology, research methodology i use thiu se wi ralo atung kha khai khelo chiu dinne Nagaland mana se. Chiuboga Nepali ma chamai sangsum, kachai maramda di i contact thiu chiubo aliu Manipur gana Jews mai 12 missing tribe te mi maidung rama aliu Liangpui, Nantirampui tadi Liangkhon nampaobo de i Israel ga Nazareth ga lungbamme sinapui di panada pakina paliu. Ina dinbo, 3000 Nepali caregivers. Chamai sangsum Nepali ma de chiujiu haiga wangtang banjiulo caregiver tu servant kumjiu kam bamse, maidu seba thiu, maidu nkha haijiu, maidu maiky ga lunglo, maidu phuijiu chiu lung bamse, maisuang ha de, i chiu dinbo patu. Chiu anai chiu discuss kam si, 2019 ga, hai ina kalu Israel ta luwang lamse 2018 December ga, chiubo, chahiu khat bamlujiu, 2019 gu February ga si i phone call wang mana makidi lane. Chamai kai khat ria chania chakiu Nepali maidung makidi ga nai Moreh ga na min mane, paliu se Middle East nai West Asia ga tad raleng chiujiu i hang kumbo Hyderabad ga na, February tarik chakiu nai. Chiu i se connection phuibo ja, de chiusai, de chiujiu Israel lengke, khatdi Jordan lam, Egypt lengke, Dubai lengke, Nepali mai khatdi aliu North East mainiu phuiting mase de chiujiulo. Question se, aronna atu raise thiu-e chiubo, how is it possible? Iniu Guwahati ga IPS officer, CID officer di cha i npao chiubo paniu dinne, Assam gara trafficking jiu reduce thiu chang thiu mane chiu-e, ntakum 2019 ga se. Chiudi no paniu dinjiu Dubai gara, underbelly of Dubai se sex work e, aliu North East liuram niu phuiting-e chiu-e, pase Government of Assam niu patu langkhai-e chiu-e, trafficking gu lamga pase anti human trafficking unit gu CID boss bo. Chiujiu Dubai ga tadbo tingse aliu North East liuniu underbelly of club. The club life of Dubai is the underbelly of Dubai, madam. Chiu tu dinne chiubo. Iniu dinkhai nibora, aliu gu smuggling of girls chiura mane, aliu gu smuggling of women. I npiu madi jaojiu, boys and men chiu namram de, aliu India pakhiang khatdi foreign leng ke tad bamse illegal le chiubo. Chiu karai gara 2008, 2009, 2010 tingra illegal le chiudi aliu gu village mairam ra silan tade. Iniu dinkhai kanibo haigase any type of migration, aliu di lasiniu, maidi lan tadpadbo, any type of migration for labour. Chiu agent gu job gasuniu, agent gu through gasuniu tadpad mise, international debate gara, global debate gara, haikumse, any type of migration for labour. Labour donjiangniu, changam donjiangniu, job donjiangniu, charam adi laniu maidi ga tadpad mise through agent is defined as coercive. Coercive means force thiubo. International debate ga chiu haira. Tingna aliuniu naikhat naikhat lungbo aliu di our everyday life ga, the difference is largely semantic. Aliu npuimana girls khatdi women npiuma jiu jaojiu maidi lan tadpad le, migrate thiu-e, for education, school gadi, college leng bidi education, employment, labour, employment means labour chiu. And even marriage. I chara cham de marriage gu di i proof pine tu kanam ga gu lecture loi sara makga chiu. Often fall prey to traffickers. Labour, migrate thiuse labour changam leng tadbo, education leng tadbo, marriage leng di tadbo se trafficking ben hangga kai kiubo example keng bamme chiubo akhuga iniu phiu padbo ga. Chiudi no, haibo agent ramme chiu rammane chiu English niu dinse perpetrator of crime dung ramra, victim ramdu victimize thiu lane chiubo. Chiulujiu state niudi, aliu gu leader niudi, village council niudi, haibo agent ramdu punishment khe mak makge chiubo. Punishment is very low. State in Nagaland, Arunachal, haibo Assam, Meghalaya, Manipur in particular, khatdi hai Telangana nai Andhra Pradesh saoga iniu extensively cover thiu thiubo chia siga trafficker ramdu punishment pise low thiu chang thiu-e. Chiusai, chalad khat dinne khailan ni siniu, saoniu most vulnerable lo trafficking, traffic pithiu rase. Chiusai minority tribe, aliu kumbo Liangmai kumbo, minority kathiu ma tribe khatdi aliu khuga social and legal protection habo. Chiu haikum mai ramse du trafficker ramma agent, local agent da hire thiulujiu aliu kum mai da target thiu-e. Sise point kakungbo khat i dinkhai ni-e mathiuda. Chiuniu, majority traffic se saoniu, saodu traffic thiulo chiusai, majority ra npui mana, aliu mana nai aliu me, girls and women. Chiulujiu, palam, point khatniu dinlan maga, trafficking Manipur se kaki state panai ncham makge. Trafficking Manipur ga se de chiulo chiusai, Manipur ra source, supply chiu ramne, source chiusai aliuniu supply thiubo chiu. Chiulujiu transit, transit means pass through thiubo. Source and transit de Manipur ra, not destination, aliu di ra destination makge chiubo trafficking gu, aliu di Manipur haira transit and source. Chiulujiu haibo Department of Social Welfare, Government of Manipur siniu atu dinbo. I think, iniu tadbo ting si 2018 ting din-e 400 to 500 in between ga officially record thiu-e chiu-e. And chiulu, the rescue thiu kami se, rescue thiu kamakra chamai sang sang bam khai chiubo. Rescue mathiulujiu paliu gu record wangjiu 400 to 500. Chiuniu, majority saolo chiuse tribal maidung. Chinggi mina yam-e, chiu chiubo aliu gu hill district na chamai keng-e, chiu din-e, office gu record, kathenpui niu. Hai trafficking gu traumatic experience se, aliu chalad silence maniu makbo, we just wants to silence it. Chiulujiu aliu se disregarded it with shame and stigma. Mangambo thiu, khatdi aliu gu family gu prestige tu protect thiura donjiang na survivor gu traumatic experience public mathiu makga chalad din ni makge, kikhun mai mathiu se maniu maniu makjiu silence pithiu khai mibo keng ngao pale gu study ga chiu. Siniu haibo study se iniu kamga degu, mainly phuinilo chiusai unspoken narratives of traffic survivors side. In order to examine their intersectional experiences. Unspoken narrative mean dinpad makbo. Silence thiubo sikum se phiu pad nibo agu attempt siniu chiulujiu intersectional experience means aliu se tribal mai, npui mi-e marginalized le, khatdi religion di, aliu Christian mai kakeng men Christian mi-e, so Christianity is a marginalized religion, chiulujiu npad age factor, regional factor, race factor, aliu gu factor keng chiubo so, Kimberlé Crenshaw chiubo npui, black feminist and lawyer pui US ga intersectionality theory chiujiu, black mai hai Africa maidung tuhoira Negro mai chiu dinta mane, Negro chiuse derogatory mibo-e tadaora Afro-American chiu mide katia maidung tudi blacks or blacks, that is more dignified. Siniu blacks puiram ma, Afro-American puiram madu kakam puiram niu suppress thiubo, kakam piu niu suppress thiubo, exploit thiubo, khatdi look down thiubo chiu, maki mana hai aliu, chingge maidu hao chiu kumjiu suppress thiubo se. Sibo gu idea ga, suppression, exploitation, khatdi discrimination ga se intersectionality theory chiubo gu use thiulujiu, pase study kam kiu-e, chiubo kumjiu i di agu study hai intersectional experiences using intersectionality theory khatdi sociologist Erving Goffman chiu piu gu theory of stigma sise use thiulujiu i se agu study thiu-e. Chalad khat dinkhai lan nibo siniu, dekamjiu i conduct thiujiulo human trafficking gu. I agu MPhil gara Naga women gu i MPhil rao-e, PhD, JNU ga. PhD siniu, NGO gu ga rao-e chiu. Chiudi no tuhoi se dekamjiu i human trafficking gu 2008 gasuna tuhoi katang passionately agu se, dekamjiu research thiubolo, chiubo ram sai paramba bamme. Tuhoi agu university ga se, University of Hyderabad Institute of Eminence chiu bamme, siga tuhoi MA leng intersectional elective course on human trafficking, MA ga human trafficking gu flagship program leng khatdi aliu gu department nai Women Study, Department of Women Study guna tuhoi sa tu, MA program leng lelo chiujiu i jiu lera kam bambo-e human trafficking gu chiu. Te iniu dinnibo siniu human trafficking gu se, de chiujiu research kam haolo chiusai, makidi gu airport ga liang i se maizan de din lakge, dekala chiusa aliu gu identity protect thiura don jengniu, maipui lunggu paliu zan ramse, paliu ram zan di i reveal thiu lakge. Iniu dinkhai nibora aliu leng awareness di khatdi aliu leng haikumbo palan makra leng don jengniu i haibo story se, haibo racham se, share thiukhai ni-e. Iniu research kam haobo se de chiulo chiusai, June 2008 ga se asai kiu ning nai makidi ga holiday spend thiulo Hyderabad leng ke i wanglan raleng airport kiu tingga maipui liangpui khangkhat tu pao-e, pasai kiu pui si Singapore ga tad rabo-e chiu-e. Chiuboga iniu dekamjiu, ariak kati rama, chiuboga chalad short dinga paniu chiu makge, housemate kan raleng-e, chiu dinbo, chiuga ise asuang ha pemi, haikumbo i chiu di chiu madai ma asuang ha aliu Liang maliu, foreign nan tadlujiu, maiki ga chakam kam raleng, chahiuga 10,000 20,000 leng, phi raleng, tadra chiubo sira, ise asuang hajiu mi, maning kam lakbo chiu ramnai akhuga chiu. Agu mind ga chiu bam bam ise alung man mak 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 chiubo-e sibo tingse. Alung man makbo ronna makniu ise i de chiu i degu kamsai wi ralo, i de chiusai nkha ngamlo, wina pui de i dinne, aka mabamme, Singapore, Malaysia ga nkha khailo chiusai pui nai piu tu contact thiulo, i di nkha ngam bamsai nkha ngam khai bine, chiu dinne pakhuga. Sigasuniu ise 2008 gu chahiu madai bam October gase newspaper nai khan suan bang khu bini. Aliu Zeliangrong puiram de traffic thiu lune, chiu dinkhaibo newspaper headline ga. Sigasu i kengga reading hao mane, khatdi occasionally, chiu hai Hyderabad gadi aliu notice liuram de traffic thiubo spa kum gana min padbo, khatdi, kakiki gana min padlo, police niu police station ga khailujiu, shelter home ga khaibo keng i di jaojiu rescue, iniu mainly jaojiu rescue thiu kamibo bamme. Now, field work kamse kungchang kung-e human trafficking ga, dekamlo chiusai data se phang makbo easily. Chiu lumpad, haibo, traffic victim ramse di paliu gu story ramse pangpang din ni makrai, openly silence ga bamni saisuijiu chiu. Siniu very difficult to do research on human trafficking. Chiu i saosao dam paolo chiusai NGO activists, Department of Social Welfare, police officers, khatdi community leaders ramde i npao-e paliu. Chia chiulu victim ram rescue thiu mibo, shelter home kabam ramda. Now main point dinkhaine, main point delo chiusai, willingly, voluntarily, aliu mai traffic agent ladda malumjiu willingly tad kamibo keng-e agu study ase. Dekam bilo chiusai false promises, papui papiu khatdi relative pachi pana maidung ramse, malumbo agent maido. Kasiama hai Tangkhul madi ra theologian ram madi, theologian is not all theologian, theologian hina siu makge, theologian aliu wudi kachangbo kawibo, Tingwang da malumjiu service, missionary gu service chapcha kam mai keng bamde. Chiudi kasiamra pseudo theologian mai rai mai hai Tangkhul maidung ram agu research ga, pseudo theologian mai ram di trafficker agent baniu-e. Haibo agent ram siniu dechiulo chiusai convince thiubo free education khene, changam khene, urban city ga, metro city ga chiuga papui papiu niu malum gapbo chiu. Sise main problem-e, chiudi no papui papiu se rescue thiulu panah da hungwang lai matingga, mai nkengbo tu share thiu makbo, sigasuniu lack of awareness wang-e chiubo. Lack, mai khuga share thiu mak siniu stigma nai shame bam gasuniu chiubo sia. Aliu gu paramba khatna dinlanjiu, haibo exploitation gu lamga dinne, chiusai labour and exploitation, aliu tribal maliu, Liang maliu di jaojiu kengkha, BPO call center gadi changam kamba, sales girl di kambam, khatdi spa, beauty parlour, dekam kambo katam katambo keng bamne, export house, pajat pajat bamme, siga exploitation kengchang keng-e, dibo tolop khema, khatdi paliutu misuse thiubo keng bamme. Iniu, you know, characham khat dinkhai ni siniu, Hyderabad ga, Liangmai npui mana npiu mana school se free khene chiujiu 2009 tingga si Andhra Pradesh ga, Mathiujiu hungkhang khailujiu ariak kikiu raleng chiu bamme chahiu kengga chiudi no alert wang mibo wi maidungtu exploit thiu sai siniu aliu gu University of Hyderabad research scholars nai Naga Christian Fellowship gu pastor Jachunmo Udo chiu piuniu tadlujiu rescue thiu wang-e. Akhugu photo ramdi proof keng bamme chiudi no tuhoira si maidung 2009 to 2021 niu akhang niu kre mane paliu gu identity se protect thiura joniu i siniu PowerPoint ga i ngaokhai makbo-e. Chiudi no tu aliu Liangmai na niu kengdiang-e siga je nje mana di jao, kakiki di jao de no, Liangmai na niu keng thu-e. Si tingse i Hyderabad ga habo chiudi no, atu phone call wanglu coordinate thiulujiu rescue thiu-e chamai kengga. Chiuniu local agent se hai maidungtu, Liangmai na, npui mana, npiu mana tu Andhra Pradesh ga traffic thiu kami mai gu local agent situ village council niu khatdi police niu, Manipur nai Nagaland gu police niu khatdi punishment khe mak mina. Nena characham khat dinlanjiu Liangmaidung nai maky npudung North East liuram chiu ramne Hyderabad spa pazan tachang tadbo foreign spa Thailand liuram di jaojiu i di paliutu arrest thiu-e, arrest thiu dekamlo chiusai cross massage kambo paliu se. Actually, npui maidung niu npui niu massage kam, npiu maidung npiu maidung massage kam rade haiga ra, npui niu npiu maidung di massage kam lujiu, police niu tip off wangga se, npui maidung paliuniu kam mak rabo di kam changam kam masai suijiu, rape thiude, rape thiuboga se aliu Liangmai liu di jao-e, siga 2017 gu November, December chahiu nia, January ga ra i, wina pui se paky gu family atu contact thiu wangga i se police station ga tadle, tadbo tingga maluat keng tadle aliu, hai, Angami npui khangkhat de sai suilu tadboga si police station ga pazan ra, paliu zan ra masan sia sia raobo, chiudi address ra Nepal maliang raokhai-e chiu. So that also haidi show thiubo siniu, haikumbo world ga tadmi maidung ra paliu gu, paliu de deceive thiubo. Chiubi paliujiu, you know, they don't trust anybody. They also deceive themselves. So address was written wrong. Chiulujiu npad, shelter home ga khailujiu, police gu custody khai masai suijiu, lupad-ne chiuga pating se, it took lot of time. Pating wachang wa khai chiubo aliu Liangpui tu di chiu. Chiu finally ra reintegrate thiu-e, wibo, pui se pagu family panai pagu relative kiu Hyderabad ga kiu lujiu lulu wang mibo-e. Chiuniu, story of violence gu case khatniu nze maliu, takum kariu chatchat. Sinapui tu di Banjara Hills chiubo Hyderabad ga sin tu piu makhang nia siniu, rape thiura attempt thiu-e, siga, chawan pung charuk tingphon wangjiu siga di i tadle. Police station ga tadbo ting se wina point sira, shelter home ga khai mi. Chiudi no pagu rapist chiu ramne chiu, attempted rapist khangnia tara lock up khai chiubo. Chiuniu pachi pui se, pawan hunglu Dimapur la wang mi mana raleng hai pasai kariu pui takum kariu chatchat na dase pagu pakina tu, alang alilo chiujiu khai diabo. Chiuniu pakina se rapist paniubo. Pakina siniu sipai magu driver bo, Karnataka ganiu, degana khat khat da silo, chiubi Dimapur ga posting ta ting khat khat da silujiu, they got married. Milujiu hai Hyderabad ga posting tabo chiu. So I'm talking of marriage also used as a form of space where women and girls are violated and exploited. Hai taning ga si, npui mana si, nsin pung kariu khat pung baro katang i, Doctor Venusa gu colleague khatdi Jachamo Yudo, NCF gu pastor aliu khangsum de. Si tingse i di aleng wi mama operation kaloi gap lujiu bam mating, chiudi nsin te tiu ma tadu i di sama meng, police station ga tabin wina point da shelter home ga khai mi, shelter home ga meng tingse, permission, lot of permission, police, IPS officers, DIG, IG, chamai keng da contact thiubo in the process ga chiu. Si tingse npui mana khu ngoi bina npui npui se atu ngao ga padlu agai lu kap e chiubo chiulu paben ramme paphi ramjiu tazai na chakang kabi ramjiu atu ngao leng khaibo. Jiang madai ngua le patu release thiu raleng se. Finally, police niu atu din-e, ma'am, nagu I card se surrender thiulo, nagu I card se xerox copy as a guarantee to rescue, to take this girl. Agu identity card submit thiulo lu sare, wina pui de khe, chiubo chiu sisai aliu Maruang ma, Zeliangrong maidung rama, haiga, Maruang khang rame, Maruang liu ram se. Good enough, wi maidung niu host thiulo 4 days, sainiu wina point de release thiulu jiu param ga hungwang-e. Hungwang matingga chara chamjiu de chiulo chiusai pachi puisa tu phone kang khangla pakina da release thiu lanlo chiu mi chiubo to. That is the problem with girls and women. Hai npui gu problem haisi-e. You know, violence thiubo, perpetrator, commit thiu kamibo maipiu tu se, kuak khailan, punishment khe bidi khe dulo chiu mi haibo problem de aliu khuga bam se chiu. So I just feel that aliu haikum se awareness create thiura bamchang bamme, haibo survivor ramme chiu ramne, traffic, Singapore, Malaysia ga se 2008, 2009 gara 150 girls and women are still there. Paliu gu passport se seize thiu mi saisuijiu paliu kiga malan wang da lakge. IGP, DIG of Assam de iniu kampao tingga paliuniu din-e, hundreds of girls in Dubai from Northeast can never return to India. Dekana chiusa paliu gu passport se seize thiu mi chiubo chiu. Haibo gu India lungga di metro city ga Chennai ga, Bangalore ga, Delhi ga, Kolkata, Mumbai ga di traffic thiu kami maidung ram se wanglan raleng kungchang kung wanglan bidi paliu ra paliu lung, paliu gu soul, paliu gu mind pakhiang se destroy thiu mi chiubo trafficker ramniu. Dekam bijiu trafficking padlo chiusai poverty, economic situation, opportunity kaha gana padbo-e. Khatdi kung kathubo paramba ndelo chiusai agu study se, aliu mai se, we want better life. Aliu ringting pi widiangbo, manibo. And npui mana, npiu mana namdung se, they live for education, and tingbi maidung se, they live for jobs. Now kanambo thiujiu i minute nia ga loi khaine, kanambo ga thiujiu iniu din kanibora, aliu se, I advocate for the creation of new opportunities, npui maneng opportunity, village, town ga create thiu raleng maning makum khe, khatdi school, aliu education leng don jiang na, namda palen na langpad chang langpad kalu Andhra Pradesh aliu Liangmai na chamai kengga agu university student nai, Naga Christian Fellowship gu pastor na rescue thiubo dung ram gu example da phui khe, kakiki example di keng bamme chiu. Sida phui khe chiusai aliu diga, aliu ramga education school kawibo ha, college kawibo kaha ganiu-e chiubo. Chiusai solution delo chiusai high quality and affordable, paman di afford thiu kangambo educational institutions, school, colleges lerap darkar-e. Sirona makjiu traditional understanding of family and kinship relations, sociological perspective ga dingge chiusai chiu, aliu gu cultural perspective, cultural understanding, family gu nai aliu pachi panah ma kinship gu relationship se di, nama chabon maidungtu instill thiubo darkar chang darkar-e, promoting traditional practices. Aliu gu traditional practices, music chalui kathiubo, art, painting kambo, khatdi weaving, tadiu kadabo, handicraft, organic farming, khatdi horticulture, entrepreneurship of various kinds. Chiulujiu negotiate thiubo for market viability. Aliuniu kampad keng kampad bidi market hasa daolakge chiubo. Siniu aliu hai market viability tuhoi COVID-19 gu period se critical thiu-e, dekamlo chiusai economy se India ga ronna ma kadihdi pakhiang crash thiu mane, thiu diang ra di keng padle chiujiu expert mai ramniu din bamme. Tuhoi aliu diga siniu market glocalization, not globalization, glocalization chiubo se global gu maninglu, global gu technology skills se import thiu, chiulujiu local gu kabambo resources, skill, talent se meld thiu, mix thiu khaimse glocalization chiu-e chiubo. McDonald's, beef McDonald's ga, beef burger sai US, Europe ga phui tingne, India wang masai beef burger wa phang lakde McDonald's ga. Beef pizza bang-e, US ga, Europe ga, Australia, New Zealand ga, India ga beef burger phang makge, haiga degu phangbo, Maharaja Chicken Mac chiude McDonald's ga. Chiu maksa Aloo Tikka burger chiu-e. Chiu, this is glocalization. Chiuna aliu gu aliu gu tasun, ngari, tasang ram di tuhoi glocalization ga bam mana de kala chiujiu US, Asian store pakhiangna phang-e. Haichiujiu aliu se, aliu di gadi glocalization se hungwang raleng kamrabo-e aliu Liangmai di gadi. Entrepreneurship se, skills, global technology, global connections, khatdi market viability se negotiate thiulujiu, maky makum, nkhao makumjiu aliu di, disu raleng khang se trafficking se degree se tam rabo. Most importantly, kanamga aliu se village gu ecosystem se as a self-sufficient ecosystem tudi nurture thiu rabo, mathiu suniu build thiu rabo. And iniu din kanibo se village council, aliu gu church, aliu gu youth club, aliu gu women association, hai maidung de most important actor ramra de kala chiusa awareness campaign se human trafficking ga create thiura maidung. Chiulujiu last line khat ga se anti human trafficking youth club chiubo se village town ga set up thiu raleng I strongly recommend thiu-e. Tuhoidi aliu gu college university ga anti human trafficking club among students in colleges and universities. Si Rajiv Gandhi gu assassination ga investigate kathiu piu, IPS, PM Nair, retired. Sina pao se anai connection tanjang tan bam de thadao. Book di rao-e, pa se human trafficking undana, chahiu madai mangiu ma de tu dinne zai nagu university ge anti trafficking unit gu I di chairperson wi bam sai sui jiu tuhoi, sexual, gender harassment and sexual, gender sensitization and sexual harassment committee, GSCASH gu chairperson wi sai sui. Constantly student community di I mix thiu-e chiubo gender sensitization gu ga. Haina piu PM Nair se Rajiv Gandhi assassination gu case pana thinbo-e. Sina piu PM Nair na tu dinne anti human trafficking unit se college and university India, across India ga tuhoi Andhra Pradesh nai Telangana ga agu collaborator ram nai set up thiu-e. Ina maningbo aliu Liangmai di gadi village level ga youth club keng bamme, youth club maidung ram de anti human trafficking club chiujiu le pasai, wichang wine chiujiu I kanam ga dinkhai ni-e. Haina loikhaine, question bamsa lukhaijiu I kapoina pating 5-10 minutes lu mahemna chiude no, niu chunsa khaijiu. Thank you, Betty. Nangniu dinmi dinkhaijiu, dinminjiu dinkhaijiu. Chiujiu tuhoi pawan lekhai-e, aliu participants maidung naliu wa maniu khai niu bamsa naliu gu mic haise unmute thiulujiu maniu khai sui-e. Doctor Kala. Okay. Ma. Oh, Kholang, Kholang, dinsu, dinsu. Ai, aniu ni sigma, sigma, kam bo tan, hai ni si. Wan kam hamane, yana maniu khai ni khatra, aniu Liangmai gu context ga. Hai, Korean mi kira kumba maid thiubo, for example, Samsung gu chairman, manager, unit kumbo ga maid thiubo se. To the maid si family gu maid mabo, that single man gu maid thiubo. Ya, aniu Liangmai si keng mi thiubo sa. Chiu yene, chiu hai ni, one man, one all man, pa managing director, Samsung gu hai manager, ga pa se chiu panai se chiu majang lungjiu maid thiubo. Chiu nu panao panam ra Korea lam, walam bamme. Chiu haikumjiu khat, question khat sa haisina. Haikum se actually ndelo. Chiu another thing na, private agent na Delhi gana, aniu North East puiram tu recruit thiubo Singapore lam tadlajiu, hospital ga mana nurse mikhang sa, housemaid, house nurse chiujiu. Ya, keng tham bambo. Chiu haikum gu issue kumjiu exactly nde niu point haikum ga phuin phuikhai maklo chiu maniu khai ni. First, nagu second question gana how no i. Second question gu sa haise international mafia chiu kalu karai ga i dinbo se cha kahao ga. After drugs and arms, niu dinbo drugs, arms, hai ta agu alad makga UN niu confirm thiu mibo-e, WHO, World Health Organization and United Nations niu confirm thiu thiubo. After, violence against women is a global health problem. Chiu chiubo, chiu deno, government, state government of Manipur niu, violence against women is never considered as a health problem of Manipur or Nagaland or even in India, India level ga di chiu tuhoi government ga aliu dinjiu tanjiu university gu professor ramniu dinbi tuhoi ra kapoi poi chiu hao mane. But violence against women is not considered as a health issue, but it is a health issue. Mental health lai chiubo, torture chiu bamse, pui maidung traumatize thiubo, injure thiubo se, jiu ga paliu gu psychology ga affect thiu milo chiubo chiu. Haibo recruitment nangniu dinbo Singapore ga nurse, home care leng, Singapore ga ronna makga India ga di Bangalore ga i operation kamlu saiga i se, apui tu ngena khangkhat ra i luni-e, but 14 years and above, they cannot decide below 14 years is, anybody can call me that I'm violating against the rule of the land. Siniu 14 years and above apui, sira kung chang kung phiu lakge chiusai. Apui nabo khangkhat niu din-e. Azai, maipui khangkhat aliu nang khat Bangalore ga changam kam bamme, caregiver le chiu-e, siniu apui tu contact thiu dalo chiu i phone kamme, siniu apui tu time liu Churachandpur gana takum makai kum tha, 19, 20 years. Pakam biniu sang makai lune chiu khaga madam chiubo. Okay, chiu nang tuhoi tuhoi wang Hyderabad ga akhu wang-e chiusai i se arrange thiune chiu biniu khonlo chiu mibo tu chiu pa. So what I mean to say is that haibo gu agent nangniu care leng chiu se abroad ronna makge India ga di chiubo chiu 20,000 chiu se, 10% to 20% se agent leng hem rabo. Paliu khuga si pakhiang wang lakge chiubo chiu, chiulujiu lungrabo wa si kalung mating care ga se Singapore ga bidi, India ga bidi, Malaysia ga bidi, any part of the world lung mating ga se paky ga old aged parents or sick family member da phui ting sexually paliu da abuse thiubo men npiu ma kabam maidung ram niu chiu. Aliu iniu Paona Bazar ga akapui Romita chiujiu MCS officer nai, hai agu brother-in-law paojiu lungda mazang lujiu, karai ga gu project se ngamwang di pamai chiupiu niu research assistant kanam ga i paojiu lungda jao khaijiu. Paona Bazar gu brothel ga ngutbo-e. Wi Moreh line gu opposite ga se. Dinji room. Ngut, you know what? Maky makeng aliu Liangpui tao baniu da jin khai lujiu. Liangkhun nam paobo-e. Pa ne chiulo chiusa caregiver. Nang holang din kujiu caregiver baniu-e sa. Bangalore ga pana khangnia pakina sai mi chiu-e. HIV param zan dinla, pazan dinla da i protect ra. Iniu dinbo-e. Kinapui nang pamlo hai ganiu iniu leng changam phiu khai bine NGO kumga iniu hai hai ra kam kheng khang-e iniu liu-e iniu smart thiu dress di kam sibi akhu chamai keng wang-e, akhu ra kam keng wang iniu apiu di mara mi, apiu sai kariupui di mara, akina sai mi ana khangnia dadi iniu phuibo-e haisi de caregiver gu sa. So what I'm saying is that this is a global phenomenon and it is criminal network. Without any epicenter, without any epicenter, social scientist Manuel Caster, chiu piu niu din-e chiubo, Networks and Natuas by Ron Publication. Manuel Caster se kadihpiri ga world famous social scientist de tuhoi. Sinaniu piu niu dinbo, haikumbo criminal activities without any epicenter. If you don't have epicenter, how will they be catch? They cannot be catch at all. Mainiu paliu tu min ngam lakbo-e. So this is a criminal activity. NGO khatniu register thiulujiu legally kam bamsai fine. But NGO niu register thiu bam tadi 20% to, sa makai nai phang nai chiuga 20% se paliu gu NGO agency ga tadle chiubo. 18,000 se npui mana khu wang-e. But most importantly, delo chiusai npui npui tu si, maiky ga lungbam tingga se, paky npiu ma kabam, any npiu ma family member niu paliutu abuse thiu-e, verbally, physically abuse thiu sui, sexually abuse thiubo chance pen bamchang bamme. So, answer kathiubo siniu, this is a criminal activity. Niu deno aliu khuga power ha, iniu tu dinse America ga i lungting, characham pating bamse keng akhuga evidence keng chang keng bam New York City ga di min ngam lakbo-e FBI niu hai maidungtu. Siniu aliu diga Liangmai diga pad bambo sira, it's just peanuts. Kapoina chiulo dal pumkhat kumbo da, chara pumkhat kumbo aliu gu pad bamra. It's a global phenomenon. Aliu niu protect thiu ralo sai iniu kalu solution din kamibo kasia, recommendation kasia din kami niu, kasia maidung recommendation widiangbo propose thiu pasune future ga chiudi as of now iniu recommendation kathiu sa glocalization. Focus on glocalization, global and local. Chiulo market gu viability sidi negotiate thiu rabo. And promote our resources, village ecosystem da build thiu, nurture thiu, aliu gu traditional practices, aliu gu rich inheritance do, culture da preserve thiu lujiu. Npui maidung tuhoi, Jasmina Zeliang, I'm very much in touch with her. DK Zeliang gu pamu pui se. Globally, kadihpiri ronna pagu showroom New York ga bamme, London ga bamme, Mumbai ga bamme, all over the world. Angami npui-e chiudi Liangpiu nao thiubo ga, DK nao, DK Zeliang nao, DK Zeliang nao, DK Zeliang mupui se. Globally, di aliu nithui na gu hai, i di pakhuga na cushion cover khat ga ra kangkai chat se. Guwahati ga showroom kadibo bamme. Aliu Liangpui ram da keng kana recruit thiubo-e, tadiu kadabo ra. And globally marketed. And so many Hollywood stars, ram, forget about Bollywood stars, Hollywood stars, heads of states are buying our Liangmai product now. Thanks to Jasmina Zeliang. Haichiujiu aliu di kam ngammai chiubo glocalization kamsai. Chiuna number one gu question sira, it's a personal thing. Korean piu Samsung gu, khatdi position kadi manpiu mathen, because they don't have any ethics, they don't have any value. Chiu, si paliu gu ra mistress tina aliu khuga saona victim, traffic victim saolo chiusai, npui madi, na madi, papui papiu di, they want better life. Sociology ga din khe chiusai, Robert King Merton chiubo piu sai. Robert King Merton sai 1960s ga greatest sociologist in America e chiubo. Robert King Merton niu sociology ga degu dinlo chiusai pa dinbo American dream chiubo. What is American dream? American dream is to have a huge bungalow, is to have a white picket fence, is to have a big car, and to work hard. To work hard. Changam kam matan no, dekana chiusai American culture is meritocracy culture. Merit kana. You work hard and you will prosper. America gu dream se American dream. Chiusai tuhoira American dream is going down the drain because American dream. Chiudi nang tuhoi Robert King Merton gu theory se, research scholars maliang din chiu. Iniu din kalu Irving Goffman gu theory stigma very much important. Because aliu mangamme Liangmai chamai rescue thiu mane. I Liangmai chamai keng i, you know, gu story de i personally experience, study thiu kiu-e. Chiudi nobody in the society talk about it because family ram se silence thiu kiu mane. Because of Irving Goffman's theory's relevance, stigma, social stigma and shame and silence. Npui mana khangkhat khuga pad bamse, pakina na shame thiulujiu aliu Liangmai ga chiu pad bamme, haikumbo pi pad ta raleng, ana agent ne, ana agent ne, ai family identify, another 10 girls now will be saved. But we're not willing to do that. Aliu se si, so continue to keep on doing it. And that is the problem. That's why we need to think of bringing a solution to the existing critical problem. Aliu Liangmai gu, aliu South Asia gu problem tade hai global phenomenon ne. Example sira, it is a personal value system which has affected his lifestyle, and we can't do anything about it. Makimdi, MLA, makime MLA hina paliu nao khang ya khang sum kathiubo maliang de. Rakang themsa aliu maidungdi, they want more money, they want more life, better lifestyle. American dream is what every girl wants, right? Siniu, you know, sinful life, siniu aliu gu, Tingwang da si, chara da sijiu aliu niu Bible da rooted thiu misai sikumbo lifestyle ga kao khai lakge, chiudi no aliu niu rooted Bible ga rooted thiu mak chara da si kamak ga saniu di haikum di padbo keng di bamme. But it's beyond our control, such practices. Mai di mani, ni khai ni mai bam sai. Chairman, wi Siron gu question chat box ga palen khai pilo. Siron gu se chat box ga si statistics se Liangmai gu pilo, Siron gu statistics se Liangmai gu i, akhu gara, total statistic ra hai, Manipur gu total statistic gu hai, Department of Social Welfare, Government of Manipur, Diulalen mung ga bambo sibo office niu akhuga statistics pi-e, siga se, jati jati Liangmai hai, Liangmai na keng bamme sibo list ga. Liangmai Tangkhul mai pagu tribe tribe zan makim di jao de chiu. Si, Department of Social Welfare na tu kapibo gara statistics bamme. Chiu de do Liangmai chiujiu tamsenjiu statistic ra hai-e. Khatni, what if we legalize sex trade? Do you think solution lies there? No. Haiga two types of feminist bambo-e, academic ga chiu. Khat siniu reformist, khat siniu regulation, second person na regulationist. Reformist and regulationist. Reformist se saolo, saona head thiulo chiusai Gloria Steinem chiujiu JNU ga wang wangbo sina puise. Reformist, regulationist chiusai, Geraldine Forbes, my very good friend, takum re, kangbo New York na. Sina pe su maki di wang ni-e, liu Liangmai di wang ni-e, chiu bambo chiude feminist pagu ideology sa gu panai ncham makbo. Chiubi na mazang wang bala. Reformist and regulationist, feminist gu sense chiu, academic, let us talk academic chiu, siga se. Chiusai Siron ma nagu si, reformist dung na dinbo, maipuilung feminist khatdi jen feminist chiusai, negative label thiu-e, negative label thiu, ira, I never claim feminist in the University of Hyderabad, madam, nang na maipuilung leng changam research kam bambo, nangam pakhiang se, nangra feminist thiu nai khatjiu naronna natu din makde, nangamra maipui gu feminist kadiu kadin madra mung gu double triple song kengjiu nangamra proof thiu ngao pale, chiu din din-e chiubo. I don't want to claim I'm a feminist. But in bra, Siron ma nagu si chiu, reformist chiubo group khat maipuilung academician ram bam chiubo. Si maidung si sex work tu legalize thiu dulo, sex work ra tamalo chiubo Gloria Steinem de. Sex work should be completely lupalujiu society ga haikumbo pui, prostitute thiubo sex work kathiu maidung ra madu profession kaki khailujiu dignified thiujiu as a part of normal society ga pilung mikhe chiujiu siboga i di jao-e. Chiu wherever I kalu, Paona Bazar aliu Liangpui tu di jao ngao-e. Pen malo, chiu i Hyderabad ga South India ma Telugu pui ram ma, prostitute ram ba keng dao sex worker trip, sex work kam keng chang keng ye dao video di lu, paliu tu documentary di kamne, chiujiu i plan thiu di no resources plan ha, resources funding wang ma wasu documentary movie di lu ma wa i nai, agu colleague pui senior professor Rekha Pandey se, khangkhat, film award phangmi ga piu khangkhat bamme professor sina piu aliu khangsum kam leng plan pakak khat thiu khai bide. Si maidung ra, npen malo chiubo wa sui mai chiubo. Dekala there's so much money. But takum ringiu mangiu pui de iniu interview thiubo ga npen malo chiuga yo npen mane. Dekala chiujiu apum ta kum ria charuk tam ga market value se rakang kai khat di tang makge chiu dinbo. Iniu US ga bam mating ga si Brazil lana khangkhat PhD kamme, maipiu khangkhat anai research gu, trafficking gu lam ngam pao ting. Iniu India ga, South India ga chiujiu maipui takum ringiu mangiu pui tu, haikumbo sex work gasu nang pen malo, NGO gu through gasu nang naleng changam kaki training, vocational training kumdi iniu phiu khai bine, chiuga pa. Chiu-e, chiu, npad se takum madai mangiu ba npad ne, chiu-e, kanjilo, chiu-e, apum agu body se market value rakang kai khat tang tam rabo-e, chiu-e, ira I was shocked. Never heard that woman's body can be valued in the market by age. Takum saisuijiu. Pana dinne sina puina, madam, takum 15, takum 14 nara, sang 20, sang 50 di pi rabo-e nai khatleng, chiu din jato. I was too shocked, you know. Hapta khat nia i se api jing jing bai sina pui gu answer tu maning lu, maning lan, maning lu, maning lan. Pui yo, maipui maidung takum ringiu ria charuk khang misai paliu gu value se wi kiu me. So my point is that, you know, there are so many of us. kengchang kai bamme aliu gu group di chiu legalize thiu dulo chiubo se. But there are groups who wants to legalize as sex work. So legalizing sex work siniu solution wang leng khat di hai. Legalizing sex work is going to create more problem. Paliu se tuhoi Hyderabad paliu ra sex work program se legalize thiulo chiubo kengchang keng chiubo. Aliu tu doctor kum, engineer kumjiu identity card pilo, aliu di dignified thiurabo tuhoi brothel se illegal thiu mi chiubo India ga. Brothel se illegal thiu mi, North East ga ra Silchar ga de, Makidi ga, Paona Bazar, Thangal Bazar, khatdi BOC ga se. BOC police dung ra ma kengchang kengbo-e, illegal red light area, police dung ra ma se, army dung ra ma si ga bam ra ma se, free sex, so they are all HIV positive. The maximum number of HIV positives are uniform people in Manipur. Siniu, legalization of sex work is not going to solve the problem. Problem se ha lakge chiubo. Siniu, the best thing is to, as much as campaign for removal and revoking of sex work. Sironna di, nagu question da answer thiu mui khai ni chiulu ram lam-e. Hello. Oh, apao. Oh, i, chi chala point khat dinkhai ne. Yao. Thank you da Jai. Nang, atutu haibo, traffic, women traffic lamga enlighten thiukhaijiu. Thank you de. Chiujiu sibo problem se. Lo dinkhai nibo ga se, poverty is the cause of this unfair, the undesired business. Sa, kalei sabo hainiu para thiu-e, maji-e. Chakyga bamjiu changam kamlu lakbo niu, ramkeng kareng hang kumjiu, ramkeng lempakjiu. Maiky tu nkhajiu siga se, rangkang, rang kariu makai philungniu paky tu makuaibo-e, panah tu makuaibo-e. Study kambo-e chiujiu din kadin maidi, aliu di chiu chiu-e. Chiujiu haibo gu poverty se eliminate thiurabo leng, elevation leng. Tu Liangmai Foundation dung khuga i, chiujiu opinion khatse share thiukhai nibo ra. Haibo gu poverty elevation gu project ma program awareness hai thinsujiu, dekumbo jaiga thinsu ralo, local entrepreneur tu khangtu di tu encourage thiu ralo. Tuleng, ways and means how to awaken, how to open their eyes. Chiubo kumbo khatdi haise wakha gu chia, market phiu khaibo. Haikumbo se, Liangmai Foundation gu purview ga paliu gu objective ga bam maha madi si makge. Jiu haibo gu issue tu se tackle thiuga, attack thiuga chiusai, haikumbo gu local entrepreneur ga, nang, jai na kalo di nibo kum di ha, globalization. Globalization chiusa. Sikumbo jaiga encourage thiubo senadi, haikumbo gu problem tu khangse, to some extent, aliu nkhalu bui suma, solve thiulo suma chiu maning-e. Chiujiu Liangmai Foundation maidung gu, paliudung gu purview ga, paliudung gu work program ga, objective ga de bamlo ra si makge. Chiujiu i haibo hai, local entrepreneur encourage thiukhai le. Khatdi khaiga luga, rai katilo mai chiujiu, educated maidung chiura ma, BA katilo mai, MA katilo mai, dukang kaluang wanglan dasai, chaky wanglan dasai paliu se, degu chiura thaigu tabambo gu political trend gadi juangkhai mi mijiu. Local resource se exploit thiubo chiungam makjiu. Haichiu haikumbo gu just maten tabambo, lem tabambo, dechiu king sasu ma si makge jiu easy money earn thiubo gu means na pai, ta mimibo di kaseng ngao-e. Siniu haikumbo hina se tu, awareness pikhai lujiu, understand thiukhai lujiu, aliu local resource exploit thiulujiu, poverty haise to some extent tu alleviate thiu si suma. Chiujiu, ai, Liangmai Foundation maidung khuga chiujiu opinion pikhai di-e. Yo, comment, pao gu recommendation wi chang wi-e. Chiu i point khat dinkhai ni sina poverty se main ne chiu dino, point add thiukhai lan ni siniu, pao, striving for better life. Sisi dibo, aliu kabam se contented, aliu chunwi makbo. TV ga, tuhoira internet ga, village village di internet wang kami, smartphone din kre mi, maidi mairam ga ngaolujiu as lungwi-e, wi lungwi lungdi ne di pina si, aliu di ga tiura sakra bamdi, chaki chalu bambi di, wi diangbo. Striving for luxury life, striving for more comfortable life. Haisi de kalu ina dimse American dream tiu kumjiu cha. Si gu reason ne si di push kathiu gu di keng bam meda pao. Poverty se most important ne, chiu de wi kalu paki paki ga tiura sakra di bam, chaki chalu pakhiang bam dadi pen makbo tiu ram ne. Kadi kawibo se luni diang, luni diang, luni diang, kaloibo nai makbo tiu ram ne chiu. Wibo gu American dream situ luni krem sida npui maidung. Npui maidung di de, npui maidung ron makga npiu maidung di. Npui maidung, kalu se, npui maronna jila npiu maidung di de. Piu maidung di-e. Yo. Siron mada dimse maji-e, education indeed is a solution. Chiujiu, agu America ga collaborator bamme, Dr. V.K. Raju chiubo khao, 26 gold medal phangbo, President of Eye Foundation of America, pagu hospital, private hospital, West Virginia, Morgantown ga bamme, Andhra Pradesh, Rajahmundry di pagu own hospital khat bambo-e, panahpui di doctor, panahpiu di banker, pagu daughter-in-law di banker, chiubo Telugu piu. Akhuga, agu university ji malonia sumwang lecture pi-e. Sinapiu niu dinbo, there are three solutions for India, zai, chiu din-e. Number one, education. Number two, education. Number three, education. Sisi de, siniu i kalu dimse quality educational schools, quality colleges, haikumbo quality but affordable, paman kung makrabo aliu chingge mana afford thiu kangambo chiu, affordable quality schools, colleges aliu di kabam masai de kanjiu Bombay, Delhi, Hyderabad ga tadbo. Degree BA leng chiusai, ira Delhi University gu product leng, Delhi University ganiu BA loilujiu i se tuhoi globally, internationally, so many European countries, US, Canada, i tangam. Dekana chiusai because of my background, I mean, Tingwang gu grace ni dide. Dide Delhi University College ra best in the country. Siniu BA kamne chiusai Delhi University ga langkhailo chiu chiubo. Chiudi no, chingge makhang dejiu BA kam raleng langngamlo Delhi ga. Chiu, but hostel phang maksai dejiu expensive thiulo chiubo. Delhi ga bidi kaki ki ga di. Siniu aliu diga college kawibo bam affordable thiu, aliu diga school kawibo bam, ane school de aliu Liang gu pakre mamme, maichun wi de. Chiudi no, affordable quality education in villages. Village, village ga di bammi, district, district ga bammi sai, dekamjiu aliu schooling leng, kadiu, kadiubo Guwahati, Shillong, haibo metro city ga hatad ralo chiubo college aliu diga kawibo bammi sai, dekamjiu aliu mai hatadjiu chariujiu papui papiu ra paphai pani di khai mui ma. Chariujiu, chariujiu, paliu nah da makuat. Chiudi no paliu nah se lungmaobo di keng bamde. City ga siniu, education is very important. Siroi mana lad dinkhaibo se thank you de. Education indeed is a solution, chiu se. Paniu khai ni di keng bam tura di aliu pagon haise tadbam saisuijiu aliu hai loi khaira kam khe, aliu gu vote of thanks leng, aliu gu sister Thonbam khuga pikhai ye. Chiu ba ma. Oh. Chiu-e. Thon, right. Wan di thon, tengas ni i dun dinkhai dai, thank you, aliu gu speaker tu, ma'am tu, ma'am Azai tu. Paniu aliu leng human trafficking gu lam enlighten thiu insightful talk aliu leng pikhaibo jiu tu dijiu thank you. Khatdi organizer mainiu patu approach kamga, paniu di pachun wijiu suikhaibo tu thank you. Paniaboga organizer maidi thank you. Pasum ganiu participants ramai kating maidi paliu lungwatjiu wangkhaijiu thank you. Sisai tuhoi aliuniu thin bambo Google Meet account haisidi, aliu gu singna boss niu pikhaibo-e, patu di dijiu thank you. Pasai wanglan ra talk ra miga di, chamai kengjiu wangkhai leng lo chiujiu dintao khai ni-e. Sirona makjiu ma'am niu dintao mibo gu solution ra midi aliu gu namga grassroots level ga wangjiu phungpad raleng aliu mathiuniu kamkhe. Wanglan maga aliu gu social issues ra midi discuss thiubo chiu maksai sensitize raleng aliu kamjiu bamkhe. Mathiutu wangkhai mai mathiutu thank you chiujiu dinkhai.